Петр Тобуруокап Куорат уола Хоноһо Куорат уола Коля куораттан тыа холкуоска эбээтигэр хоно кэллэ Куораҥкы алааска. Эбэтэ киэһэ күөһүн өрөн баран көрдөстө: «Тукаам, бардым сүөһүбүн хомуйуохпар уол даста, хараххын күөскэр кээһээр, куотан хаалыа, сэрэнээр» Эбэтэ баартын кэннэ элбэхтик уол эрэйдэннэ: «Туох дьиктитий дьиибэрэй, туох диэн ити эттэҕэй, харахпын хайдах ылан күөскэ уган кээһэбин, кэбис доҕоор, туус булан ол кэриэтэ эбэбин, ааммын ыксары хатыам, түннүккэ бэйэм маныам, көрүөхпүт көрүөхпүт дьокуотарын, тахсар сирин буларын Ыскааптан тууһу булла, ытыһынан ылан кутта, аанын модьу маһынан астык гына олуйда, күлүүкэни туппутунан түннүк диэки олорунна Эбиэти баҕас куоттарбаттыы эрэллээхтик оҥоһунна, эрдээх хаанын ылынна.